Correct, correct people. Another Ogbeke from Judith Austin mother don still come out again o. E come make we the online in-law know say Judith Austin no owe any of us explanation. E say na woman na im know who give am belle, my people. Before we jump into the amebo gist, how una dey? I trust God say everybody is fine. Una good morning, una good afternoon, good evening. I greet una according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again. Dem say wahala no dey finish for Desperado family. My country people, before I forget, if today na your first time you just dey see our YouTube channel, you are highly welcome. We appreciate you for tuning in. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us. In case anytime we drop any aproko video, you will be the first person to notify. And please, after watching this video, don't forget to thumbs up for your sister, my country people. Dem say wahala no too dey finish. Hey, hey. Wahala no dey finish for Desperado's daughter and mother. Wahala for husband snatcher, my people. Where mother for dey come and come tell people say na im pikin know who is responsible for the child. And number two, her daughter don't owe anybody explanation. Una see wahala. We all know say we dey find Judith Austin for a week now, wey the matter dey spread for social media say no be Yo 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 na im get the pikin wey carry give Yo Yo Yo, the pikin wey scatter Yo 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 house, pikin wey destroy everything. The matter na im we still dey settle now. The matter na im make Yo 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 first son still follow, because why I talk am say na the matter na the small boy follow. I wish maybe e get sickness wey the small boy dey sick for inside body na wey im papa suppose to know, im mama suppose to know. Based on the nyaga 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 of a second wife thing, mama mind no reach ground again because of betrayed of her husband he trusted so much. Papa mind no reach ground again because of his second wife wey dey check am. Im MTN machine wey dey shack am. Dem no go come put eye for the pikin body to see notice wetin dey do the small pikin. The small pikin so that make dem rush am go hospital or make dem put eye for ground take notice say wetin dey do am. My people, na the matter na we still dey settle. So Mama Judith Austin, aka the Desperado mother, and her daughter come out come make us know say Judith Austin don't owe us any explanation. Say because na woman na im know who is responsible for the child. He say no be wetin Gistlover dey talk so, say Gistlover talk am say no be Yo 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 get the pikin. Say Gistlover wan make Yo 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 know who get the pikin, who is responsible for the child. He say that one no just concern dem. Say wetin concern dem, say na Yo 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 na im get Star DK, no be wetin we the online in-law dey talk. My people, una see life. Wetin DNA still talk say no be the man na im get the belle. Still yet dem still dey talk am say na woman na im dey know who is responsible for her child, my people. That's why amebo when I be now say make I bring am come here, make all of us vandalize am. Say make we really talk am say with this woman, wetin she dey do so e really good? Dem go do am? Whether this family, me, I don't really understand o. Me, I no come talk wetin I no suppose to talk. But it's really bad upon wetin happen. Judith Austin still come out for social media. I see a write up say he don win the battle. He don win the war. Which war? War of losing a child, I mean, killing the child, or the child wey gbagbapu for Yo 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 body, say na Yo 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 get am. Na that one be the war wey say he lose. Abi, I don't really understand the kind war wey say he win. Say if everybody, if people like, he love am, dem no like, he no love am. But wetin he know say he don win the war. Me, I don't really understand that war wey say he win. But another day I will talk about the video. Make I first verify the reason why he talk am before I go come drop am for here. My people, some people, they are very desperate. They are desperate, they are wicked, they are just thinking about their only selfish side. Na only that their selfish side, na dem even dey think. Dem no even dey think about another person. Say this thing wey I wan do so, this person, how e go feel? This person go hot, this person go pain am, this person go tear. Dem no even think. The only thing wey dem just talk, say dem dey think, dem dey think about only their selfishness. And number two, una remember say Mama Judith Austin say Judith Austin no tell Mary make e comot for her husband house. Say her daughter no fit because of Mary come be single mother. You understand? And they still talk am say, you know say Austin dey husband house, e still she go follow her. No be say Austin don give Yo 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 her love now, come invest for Yo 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 body now, na now her daughter don invest for Yo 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 body now. Now him wife wan come talk say road no dey, house no dey for you, Judy Austin. Say when the man wey dey talk am, say make you remember the 85% of Yo Yo, the money wey Yul Edochie take build that house, na Judy Austin na him get the money. Una see how people wicked. Me, I really dey talk. I dey always dey ask myself say, people dey this life wey be say they just dey think only their own. Hey guys, They no even dey think another person. I've been up and about They no even dey reason say this thing I wan do so, if dem do me, all day, everywhere, going about my business for the day, looking all snatched in my hourglass fashion world waist cincher. You know what, guys? It doesn't even feel like I have anything underneath, and it's been 8 to 9 hours already. I'm actually wearing the 25 steel-bone waist cincher. This is my favorite. It's so comfortable because it's made of very good fiber. Check out the waistline. So seamless. No wonder Hourglass is called the Odogwu in the cinching business. Let me show you what I'm talking about. Say na woman na dey talk who is responsible for the child. This is a must-have. I'm saying it with my full chest. So guys, get your Hourglass waist cincher today and rock that outfit in confidence. Full confidence. Make una ask me, join me ask this family, wetin be their problem? You can imagine your daughter get husband, e leave her husband, run follow another person husband. Eh? E say her husband gbola no reach, e come run follow another person husband. Still yet, the woman wey she hurt, e still dey hurt the woman, e still dey make the woman dey pass through pain. Understand? So my people, me, I don't really understand o. I don't really understand, but I pray. The only help wey I just wait, make we online in-law dey pray for this family, Yul and his wife. Say may God in heaven remove evil comot for them, because Judith Austin and his mama, they are evil, they are wicked, evil the same time, heartless the same time. They don't even think about another person feeling. They only just dey think on their feeling. So I just pray may God in heaven help our sister. And number two, may God in heaven not let another untimely death happen again for our family. May God protect the remaining three for am. As you say, you no know the one wey mate take pass, and you no know how the mate, the one the mate take pass. Say polygamy, you say polygamy na my mind something. Polygamy, wetin e mean? Na hellfire, second hellfire. Man wey no get strong heart no fit marry two wife. Marry two wife, having two family is like going to market, buy a pepper, put for your eye. That pepper, even you go still get time, go still finish. But polygamy, e no dey finish. I wish Mary accept say make Judith Austin comot for dey that house. Mary for don comot for that house, because as im mama dey desperate, according to their background history, say Judith Austin elder sister, when Judith Austin, I remember Mr. Bassey first talk am, say Judith Austin elder sister, e follow Judith Austin marry when Judith Austin dey with am as a wife. Understand? And number two, e say im mama the same thing. Na dem dey talk wetin Judith Austin go do. Na dem dey marry the husband for Judith Austin. Say Judith Austin no get words of her mouth. Say na wetin im mama and im sister, elder sister dey talk, na im Judith Austin dey do something. See, I wish our sister accept make Judith Austin come down. Maybe all of them for don pack, come the house now, come follow Judith Austin marry. So my people, based on wetin I dey talk, na amebo I be o. So since the amebo na say make I carry am come make una join me ask Judith Austin and the mama wetin be their problem. DNA don already talk am say no be Yo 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 get the pikin. Which one dey come dey talk say the woman, na woman na im dey deny for the who this person? I mean, na dey talk who get the belle wey carry or who no get the belle. So I know you see, make una drop una own option for comment section. My returning subscribe, my viewers all over the world, I really appreciate you guys for always coming around for your support. May God in heaven bless you all. God in heaven bless you all for your support, for always coming around. See you guys in our next video. Stay blessed and stay safe. Bye bye.